Khristianmei sw khang kapalou ta Ravguangc hymdaih diu, hallelujah. Anina dam e, ram guayna tang patmei hei, Ravguangc zaeng khou rui tang patmei sw di khou na gam e. Adi sang gay cho, nangniw hei kapaloumei jati akhat sw the. Neihlamei rui padikna Ravguangc siam rui sw bam khang na di the. Asei Nungba Youth Organization rui sport leng pat bammei hei ni, chabuan sw bam khou khatni pumtan gay bam tho. Nisa khatni tuan liangmei tang guay ganv keilu diu khang rui tan pat bam tuang e kumna aniu chabuan swmei guay. Ravguangc laupuk khou tarimei lela nimei kachau gut di khou. Nungba Youth Organization rui guanglou bam gaymei ta ni thuan kumeng dau khaluai. Datpui tuang e mei kaguay. Rui chang kuangloumei khang ta ni, Ravguangc rui nangniw ru khou suaihiam ngulaimei tiiloumei sw di tho. Nungba Youth Organization khang ni, nangniw tuang ravsuai kawan kummei tei kalum kalau ilou dat pu o twna. Nungba Youth Organization Committee rui chang huay dat the. Asei kum 2025 khou Nungba Youth Organization rui Heipu Jadonang le India Independence Day tuang kariuna sport leng bammei hei, gaymei phay kam khou kam gut nchan di khou twna karianmei tuang tan akhat the, mei khang suang mbuna. NYO rui tangai tan pat ngam khang ni, asei guanglou bam gaymei rui kalum nkhalau dat pu twna zang huay e. Final play khou nganvna, neihlamei le kachauna tali lou pu diu khang. Nungba Youth Organization rui zang huay e, nkhammei khou. Nungba Youth Organization. NYO rui meic guayna ta thuanc kumei le kachauna asei kum tuang sport hei thumei khou rui nganloumei sw kan ni the, guangloumei kathuina ru khou. Ravguangc suaihiam mphang, mphana mphangmei sw di. Amen, amen, amen. Ravguangc laupuk khou tarimei, mei le lanimei kachau gut di khou. Nungba Youth Organization, NYO rui meic guayna ta thuanc kumei le kachauna asei kum tuang sport hei thumei khou rui nganloumei sw kan ni the, guangloumei kathuina ru khou. Ravguangc suaihiam mphang mphana mphangmei.